Hamu angka inang, bere nami, tung parjoraan di hamu nama tu baen sisallamonta na pinangkin i. Songon i nang tu haha doli nami na manjagoi parpunguanta sadari on, tongtong do hami tutu mandok mauliate tu hamu amang. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhanta angka na niula ni tangan dohot na niula ni pingkiranmuna. Suang songon i ma nang sidohononku tu hita sude, mauliate ma. Adong dope na manambai? Oke, mauliate ma. Jadi tingki on sahat ma tu hita Siregar. Boha, sada ma hita. Oke, songon hata ni na matua na mandok: Sada sinompa gadong, dua sinompa ulu. Molo buru sahalak pe na mandokkon, ba sude ma hita na mandapoti ulu ate. Mauliate di hita, mauliate ma nang di Tuhan. Jumolo hita tutu mandok mauliate tu Amanta Martua Debata. Ala di hita hahipason. Video. Eh? Babaga ma balga da. Kas langsung. Pomparan ni ompunta Toga Nainggolan, Toga Siregar, boru, bere dohot ibebere na adong di huta. Na parjolo dohonon nami ma mauliate godang tu hamu boru, bere dohot ibebere na manghobasi ulaonta, na manghobasi sipanganonta apala di tingki on. Memang di hamu boru, bere dohot ibebere, hamu ma do na mandukung punguanta on na gabe boi songon on. Na paduahon, mauliate do tong dohonon nami tu panitia. Jelas adong do panitia di bona taon apala di tingki on. Anggiat ma tong di hamu panitia dohot boru ibebere nami, ditambai Tuhan di hamu angka ganjang ni umur, ditambai Tuhan di hamu angka silas ni roha, angkup ni na adong. Jadi dohonon nami ma songon hata ni na matua tu hamu boru, bere dohot ibebere nami. Tu sanggar ma inna amporik, tu lubang ma inna satua. Sinur na pinahan, gabe ma tong nang niula. Emma tutu. Situmbur ni pangkap ma inna tu situmbur ni hotang. Tu dia hamu mangalangka, boru, bere dohot ibebere nami, ba sai tusi ma dapotan angka pansarian. Emma tutu. Suang songon i do tong nang di hamu amanami na manjagoi parpunguanta apala di tingki on. Mauliate godang dohonon nami tu hamu amang na tua-tua.